Madam, misie, bonswar. A la une laktialite zordi, angazman bann zenes dan konba kont ladrog o sant enn kanpagn nasional ki finn lanse par Premie Minis yer. Sef gouvernman inn redir li soutien lazenes morisienn li inportan dan sa konba nasional la. Enn nouvo stasion tretman inn met an operasion zordi dan Tayakk, li pou amelior distribision delo dan lesid. Dan lest, ranplasman 17 kilomet tiyo pe fer par CWA, fournitir delo pou 20 000 fwaye pou ameliore. Ek dan nou zournal, nou pou koz lor priz an sarz total par gouvernman de bann fre tretman pou bann zanfan ki atin de kanser, ki ena ant 0 a 18 an. Sa mezir bidzeter la pou soulaz fardo finansie ki sa reprezante pou bann fami, bann modalite pe finalize. Ek dan lemond, Lerop pe kontigne sibir bann kondision meteo extrem, alor ki bann pei sid-amerikin Damazoni inn form enn lalians pou konbat deforestasion. Bienveni dan nou zournal an kreol. Angaz bann zenes dan konba kont ladrog, se obzektif kanpagn nasional ki finn koumanse yer, lanse par Premie Minis dan Souillac. Sef gouvernman finn ekout avek atansion bann propozision ek observasion bann zenn de larezion lor sa size la. Pou Premie Minis, soutien lazenes morisienn li inportan dan sa konba nasional. Ini kont ladrog, nouvo kanpagn nasional biro Premie Minis, obzektif insit bann zenn pou vinn bann akter aktif dan konba kont sa fleo la. Se bann zenn dan larezion di Sid ki finn donn kou danvwa sa bann atelie konsiltatif la. Bann zenn finn et aple pou reflesi ek diskit lor bann problematik ki lie a ladrog, bann diskision ki zot finn partaz avek Premie Minis. Langazman ki zot pe demontre zordi pou ki ansam nou reflesi e nou diskit lor enn problem dintere nasional, le problem de ladrog. Tou dimoun kone ki ladrog, li enn fleo ki amenn lapersonn e li amenn so fami e li amenn so lantouraz dan enn lanfer. Mwa, mo gouvernman, nou san pitie kont bann trafikan ladrog. Nou pena okenn, okenn konpromi pou fer avek bann trafikan. Parski sa se bann dimoun ki pe fer enn komers, nou apel sa enn komers de lamor. Zot fer zot biznes, zot anrisir zot lor lavi lezot dimoun. Konsian de zot rol dan lalit kont ladrog, bann zenn finn asir zot soutien a bann lotorite. Nou Premie Minis pe deza lager kont ladrog. Pa zis nou Premie Minis ki pou kapav lager kont ladrog. Nou tou ansam, nou bizin kapav deboute, dir non a ladrog ek anpes sa bann trafikan ladrog la kontigne amenn ladrog dan pei. Lalwa bizin pli sever pou zot. Premie Minis dir ki pou pran an konsiderasion bann obzervasion ek reket bann zenn dan formilasion ek ranforsman bann stratezi anti-drog. Mo pena dout, li pou enn ed adisionel pou nou dan sa lexersis ki nou pe fer pou et alekout de lazenes sirtou. E nou pou fer sa, zordi nou isi a Souillac, nou pou fer li dan plizier parti de nou pei, parski mwa, mo konfian ki avek tou dimoun, me sirtou avek lazenes, nou pou kontigne progrese dan sa konba ki nou pe amene kont ladrog. Dayer, mo'nn dir ki, antan ki Premie Minis e mo gouvernman, nou ena full konfians lor lazenes. Sa kanpagn nasional la pou deplwaye antie lil pou sansibiliz, edik, inform ek sirtou angaz bann zenn dan konba kont ladrog. Lansman sa kanpagn nasional kont ladrog la inn reyni enn santenn de zenn de larezion sid, zot ena ant 13 ek 35 an, e ki finn deplase pou dir non a ladrog. Sa premie Youth Hub la inn inogire e ki pe ranplas ansien sant de zenes Souillac, ki limem ti premie sant zenes an 1987. Pran enn foto an konpagni sef gouvernman pou pereniz zot langazman, plennman konsian de zot bann responsabilite, sa bann zenes la ti mobilize pou vinn reafirm zot soutien ek zot kolaborasion total anver bann lotorite dan konba kont ladrog. Kan ou koz ar zot, zot dir wi, wi, me apre zot les tonbe, zot retonm ladan. Koumadir zot trouv enn medsinn pou zot, me li enn, mwa mo kone li enn pwazon. Mo pa kone kifer zot pe rant ladan, ki zot pe trouve. Nou tou kone li deza pa bon. Me kifer kan zot kone enn zafer ki pa bon, zot pe eseye pou zot rant ladan? Me mo pa konsey bann zenn rant ladan ditou, ditou, ditou. Sa bann inisiativ ki pe fer la, li pou ed nou pei pou konbat fleo ladrog. Li pou ed nou bann zenes pou pran bon semin. Kouma ou kone, Premie Minis, depi koumansman, li amenn sa bann konba kont ladrog la. Mo trouv sa enn tre bon zafer e mo felisit li pou sa. Reparti dan diferan atelie, bann zenn ek bann mwin zenn finn kapav pandan bann long minit gagn latansion ek lekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek osi bann lezot minis ek parlmanter ki ti prezan. Zot finn kapav osi expoz zot bann refleksion lor kouma pou fer pou eradik fleo ladrog dan Moris. Mo ti anvi pas sa mesaz la a tou dimoun ki pa bizin rant ladan, li extra move, li extra danzere, e se bann zenn ki pe rant ladan, zordi zour zot bizin get bien. Seki lepei pe fer, se vreman kelke soz de formidab, parski nou pe arive ankadre nou bann zenn. E mwa, mo panse bizin ena plis de kanpagn de sansibilizasion, afin ki nou bann zenn pa tom dan sa fleo la. Si nou, antan ke paran, antan ke ankadrer, nou kapav al ver lezot, aport sa soutien la, li pou deza enn plis pou lepei, pou levilaz e pou lansanm de Lil Moris. Avek prezans Pravind Kumar Jugnauth, Minister Lotonomizasion Zenes, Spor ek Lwazir finn osi inogir premie Youth Hub dan Moris. Li finn kout anviron 10 milion roupi. Sa hub la pe vinn ranplas, 36 an apre, ansien sant zenes Souillac. Li pou ouver toulezour e li pou ofer bann servis ki pli adapte a demann ek realite bann zenes ki res dan larezion Sid Moris. Ça a été le premier youth center ki ti inauguré à l'époque, 30 ans de cela, par Sir Anerood Jugnauth. Un espace de convivialité. Donc, les jeunes peuvent venir ici pour demander des renseignements sur n'importe quoi. Toutes les activités possibles, comme des formations de danse, des formations à l'entrepreneuriat, comme le sport, Zumba. Alors, toute une panoplie de services. Mo rapel ou ki revamping 22 sant zenes Moris an Youth Hub ti anonse dan bidze 2021-2022. Apre Souillac, bann lezot Youth Hub pou biento inogire dan lil. Direksion kazern santral kot lapolis finn prosed a destriksion ladrog sezi, plis ki 500 milion roupi, plizier tip ladrog inn insinere, kanabis, ladrog sintetik, leroinn ou ankor bann psikotrop. MBC finn asiste a sa exersis la, reportaz. Sa lafime nwar la napa sorti depi enn lizinn, me depi lasemine sa insinerater la, isi pe bril ladrog. Plis ki 500 milion roupi sibstans ilisit pe detrir dan kazern santral sa merkredi la. Dan sa parti kartie zeneral lapolis la, ena boukou bann bal ek osi bann bwat, ena bann santenn, e lezot pe arive ofil de bann minit pou brile. Dan tousala, ena tou kalite ladrog. Antr ot, ena anviron 60 000 pie gandia, bann fey ek osi bann lagrin, 6,4 kilo leroinn, ladrog sintetik, metanfetaminn ek omwin 2000 konprime ek psikotrop. Se enn exersis delika, verifikasion nimero idantifikasion ek osi sele ki Forensic Science Laboratory ti mete lor la pe fer minisiezman. Kan nou sezi ladrog, nou bizin avoy li FSL. Aster letan li fini examinn li, li vinn la sele ar nou li. Ki nou fer nou, nou rant li dan enn rezis, lerla nou gard li sele dan bann lasam. Sa bann lasam la, li ena kamera partou la, e ena santinel 24/7. Alor, kan nou retir zot, se swa pou al prodwir dan lakour, ouswa pou destriksion. Alor, la, kouma pou azordi la, letan nou tir sa, li pou destriksion. Enn lexersis ki'nn fer an prezans d'enn inportan dispozitif lapolis, bann reprezantan de bann diferan institision Leta ek osi lapres. Dernie exersis destriksion ladrog ti fer an zwiye 2022. Sa lexersis la, li fer ant de a trwa fwa par lane isi dan kazern santral. Central Water Authority inn met an operasion enn nouvo stasion tretman delo dan Tayac. Li pou fourni 2500 met kib delo adisionel a bann abone de Rivière des Anguilles, Tayac ek Souillac, entre autres. Sa instalasion la pe vinn azout li a stasion Rivière du Poste ki ena enn kapasite 18 000 met kib delo par zour dan Tayac. Gramatin, minis Finans, Renganaden Padayachy, pe dir fitir baraz Rivière des Anguilles pou amenn boukou sanzman an term distribision delo pou bann abitan lesid. Dan sid pei, dan Tayac, sa nouvo stasion tretman mobil la pou permet a Central Water Authority dispoz 2500 met kib delo adisionel sak zour. Bann travo rakordman depi larivier ziska stasion ki trouv 300 met pli lwin finn fer par bann lekip CWA. Sa instalasion la, li ofer enn nouvo sours delo pou aprovizionn bann abone larezion. O final, se 2500 abone ki pou benefisie sa bann devlopman la. C'est un ouf de soulagement. Mo swete ki realizasion sa CPF la pou vinn soulaz sa distribision la, kot dimoun pou kapav gagn inpe plis delo dan larezion. C'est un grand pas en avant, mo kapav dir. Nou pe rezoud problem boukou bann abitan, sirtou dan Tayac, Camp Diable, L'Escalier. Delo la pe ponpe pe al Saint-Aubin, ek li pou distribie a Souillac, li pou distribie a Tayac, Bénarès, Batimare. Seki finn fer dan Rivière du Poste, li pou distribie a Camp Diable e dan lerezion avwazinant. Sa parti pei la, li enn zone kot aprovizionnman delo li difisil pandan period sek, swa ant oktob a fevriye, dou bann travo ki finn koumanse par Central Water Authority pou ranplas bann vie tiyo. Nou pe koumans le sanzman de bann vie tiyo an amiant e cast iron dan lerezion de L'Escalier, ek osi nou pe fer house to house connection, donk apepre 2500 fwaye pou benefisie de sa nouvo rezo la. Pou soulaz boukou, boukou bann abitan dan L'Escalier. Sa bann tiyo la dat ase lontan, kapav 100 an, kapav plis mem, e kot tou bann izaze ki gagn boukou problem, sak fwa ena fwit, sak fwa ena bann tiyo ki kase. O total, anviron 30 kilomet tiyo bizin ranplase dan sirkonskripsion Rivière des Anguilles Souillac. Kanta baraz Rivière des Anguilles, enn tender internasional pe lanse. C'est un projet qui date depuis très longtemps, mais sous la vision et le leadership de nou Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth, li pe vinn enn realite. Nou Rivière des Anguilles Tayac Dam, ki pou enn game changer konsernan prodiksion, distribision delo, pa zis pou la sirkonskripsion nimero 13, me pou lil an antie, parski si zot kone, so kapasite, li siperyer, si mo konpran bien, a Mare aux Vacoas. Li inportan ki nou gard delo, nou servi delo zis a bon lesian, parski fodre pa nou gaspiy delo. Nou finn osi met, ou kone, bann skim kot sak dimoun kapav permet li ena enn tank, epi ek enn lapomp ki zot swa la pou servi nou. Avek miz an operasion stasion tretman dan Tayac, CWA li pou anmezir fournir 22 000 met kib delo sak zour a so 9600 abone depi La Flora ziska Souillac. Se enn mezir ki finn anonse dan dernie bidze gouvernman pou pran totalman an sarz bann fre tretman pou bann zanfan ki ena ant 0 a 18 an ki atin de kanser. Tou bann zanfan ki trete dan lopital piblik ou prive dan Moris ou aletranze kapav aksed a sa ed la, enn soutien finansie ki neseser pou zot sirvi. Sa mezir bidzeter la pou soulaz fardo finansie ki sa reprezante pou bann fami ki konfronte a enn tretman ki kout extreman ser. Sak lane, dan Moris, 1 poursan de bann dimoun ki finn diagnostike a enn kanser, zot bann zanfan, swa enn vintenn. Afin pou asire ki zot gagn enn tretman neseser e ki zot geri, gouvernman pou pran totalman an sarz bann fre de tretman. Ziska prezan, bann zanfan ki ti bizin enn swivi aletranze, nou ti pe anvway zot. Donk, zeneralman, nou anvway zot an Inde. Le finansman, li a la oter d'1 milion. Me dan plizier ka, nou remarke li pa ase. Donk, bann pasian ki depas se sey d'1 milion e ki bizin ankor tretman, bizin ankor tes, li ti vinn tre konplike pou kontign le tretman. Donk, se enn tipe dan sa loptik la, pou palie se mankman la, ke nou vinn avek se nouvo skim. Donk, tou anfan atin de kanser, diagnostike, aze 0 a 18 an, dorenavan, nou pou avoy zot aletranze pou fer le tretman ziska lagerizon. Sa mezir la, li egalman konsern bann zanfan ki pe swiv bann tretman dan le sekter prive. Li pou garanti ki tou bann zanfan atin de kanser ki pe resevwar tretman swa dan lopital piblik ou prive, zot kapav gagn akse a led finansier neseser pou zot tretman. Ena enn board ki pou sieze, ena enn panel de medsin ki pou siez dan sa board la pou get le dosie an antie e ki bann opsion de tretman ena. Definitivman, si ena enn tretman osi efikas a Moris, dan le prive, e ke lanfan pa pou nesesit al aletranze, donk li pou fer le tretman isi. Le kou total di tretman, li kapav mem al ziska 5 a 6 milion par anfan. An investisan dan bann tretman di kanser infantil, Moris pe ofer enn lavenir pli radie a bann zanfan ek fami touse par sa maladi devastatris la. Sa randevou la zordi apre zournal, lemision Focus pou konsakre a bann alokasion anonse dan bidze resaman ek ogmantasion bann diferan pansion, linportans a bann mezir sosial la ek zot inplikasion pou aborde pandan sa emision la ki a swiv lor MBCN apre zournal televize zordi swar. Direksion SVICC dan Pailles kot seremoni ouvertir Mauritius Shopping Festival 2023 inn fer yer. Se enn evennman aniel signe Rajasthan Works Limited. Sa salon internasional la, li regroup plis ki 150 expozan lokal ek internasional ki vinn depi Lind, Lezip ou ankor Madagaskar, entre autres. Sa evennman la pe tenir ziska le 13 out. Premie Minis, so madam Kobita Jugnauth, ti invite doner pou sa gran louvertir la. Linn kapav vizit sa salon la ek diskit avek bann expozan. Se dan Swami Vivekananda International Convention Centre dan Pailles ki pe fer 21em edision Mauritius Shopping Festival depi le 9 ziska le 13 out. Se enn evennman aniel ki pe revini apre enn poz lakoz COVID-19, enn salon internasional avek partisipasion plis ki 150 expozan depi Moris ek deor. Bann viziter pou kapav al laba depi 10 er gramatin ziska 21 er avek bann fasilite navet gratwi depi ek ver Victoria Urban Terminal dan Port Louis, depi 10 er gramatin ziska 7 er aswar. Enn linisiativ Rajasthan Works Limited. The objective is definitely to Lobzektif se pou ranfors bann lien ant bann pei partisipan ek Moris. A lazanda, ena entre autres selebrasion 75 an relasion diplomatik ant Lind ek Moris, enn kolekt de san, bann aktivite pou bann zanfan. Ouvertir ofisiel finn fer an prezans lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth, linvite doner. Parmi bann lezot personalite ki ti prezan, nou retrouv Minis Alan Ganoo ek parlmanter Sanjit Kumar Nuckcheddy, enn delegasion depi Lind, osi dan Moris, Rajiv Chandran Manimandiram, depi Federation of Indian Export Organizations, finn revinn lor bann exportasion depi Lind ver Moris. De so kote, Deputy High Commissioner Lind finn soulign bann relasion etrwat ki ena ant nou de pei. Thanks to the government of Mauritius that it provides such ease of doing business. Mo remersie gouvernman Moris ki ofer bann fasilite pou fer biznes dan Moris, pou angaz noumem isi. A bann biznesmenn indien ki prezan isi, pa konsider Moris inikman kouma enn destinasion final pou zot investisman, me osi kouma enn tranplin pou bann lezot marse, kouma Lafrik ek mem pli lwin. Plizier intermed, dans ek san finn ponktie sa seremoni la, don enn prestasion Natraj Group of Performing Arts depi leta indien Gujarat. Enn prodwi indien finn lanse. Par laswit, finn ofer enn sal ek enn souvenir a lepouz Premie Minis. Apre sa, Kobita Jugnauth finn prosed a linogirasion sa levennman la. Linvite doner finn osi vizit bann stand, notaman pou bann esanz avek bann expozan. Li finn osi inogir enn stand Federation of Indian Export Organizations depi Minister Indien pou Komers. Bann expozan finn tenir pou ofer li bann souvenir. Bann ki ti prezan finn tenir pou imortaliz zot rankont avek lepouz Premie Minis. Ek dan lest pei, bann gro proze aktielman an kour o nivo plizier vilaz pou amelior distribision delo. Ena osi ranplasman enn total 17 kilomet tiyo ki ena preske enn demi siek ki pe fer par Central Water Authority. A term, se fournitir delo pou 20 000 fwaye ki pou ameliore. Bann otorite finn siyonn larezion sa merkredi la pou fer enn eta de lie. Laktialite dan lemond aster la, bann pei sid-amerikin Amazoni inn form enn lalians de konba kont deforestasion. Se enn bann retonbe some rezional Brezil ki pe fini sa merkredi la, alor ki Lerop pe kontigne sibir bann kondision meteo extrem avek merkir ki pou depas 40 degre dan lesid ek dan Sloveni finn prosed zordi a gran netwayaz apre bann pir inondasion ki sa pei la finn kone. Nou get ansam nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn divan lezer a modere pe soufle lor nou rezion, pou ena bann niaz ki asosie a enn feb lign instabilite ki vinn depi lest, ki pe inflians letan zordi aswar. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz zordi aswar avek bann lapli prinsipalman lor mwatie est Moris ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou al ziska 14 degre. Lesiel pou mi kouver demin gramatin avek bann ti lapli lor bann oter, esansielman pou ena zoli letan dan tanto, sof pou bann lapli lokalize lor plato santral ek alwes, ek tanperatir maksimal pou al ziska 29 degre, divan pou soufle ziska 20 kilomet par er, pou ena bann laoul sidwes ki al ziska 2 met ek pou vinn pli for pandan lanwit. Bann sorti an ot mer dekonseye apartir zordi aswar. Kouser di soley finn prevwar pou 17 er 54 ek lever di soley demin, 6 er 35. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware avek la MBC.